Tuni phatna Pathen thu seithei dinga phat pha eipe Pathen kathangvah in. Vannoi leiset pumpi hi lungdonna le kana, chutah le boina in lut tahen lang hijongle, COVID-19 ahung kipen a pen in tuni chan geiyin mihem ho hi thi ding kicha a, abang khat chu i kati ding hitam, ipi kaneh ding ham tia lunggim tah a um lai hijongle, tuni phat hin Pathen thuhing mitlhi mantam dan ti hi tunin kaseidoh nomin. Pathen in nalhi namupeh e, Pathen in nalhi so chu amu jinge ti pa hi tunia seithei dinga Pathen in phat pha eipeh jin Pathen thangvahna kapen, loupina kapen ahi. Tuni Bible chang kasim nomna pen chu ipi ham iti ahile, Psalm number 56, chang 8na hi kasimdoh nomin ahi. Psalm number 56 chang 8na ahin, nangin keima suhchal tochal namelchih jingin, kalhilong jouse hi nahaicha sunga kikhumin, hichengse hi aboncha nalekhabua kijihlut cheh hilou ham. Pathen in athuhing isimdoh nau ichan cheh uva din phatthei eiboh peh u hen lang. Mitlhi mantam dan hi vannoi hi vetna hile atamjo hi kiseisetna, ahile mi khat in nademna, abang khat le min naseisetna, nataitom a, namusitna ho jal a nalhisona tamtah um ding ahi. Research thil kholgil hon aseinauva chun, vannoi leiset pumpia mihem jouse hi akholnauva chun, kum khat sung hin mihem khat hi 30 a pat a 64 chan hi atamjon alhi asoh e akitin. Ahile numei ho, adehset a numei ho hi ni nga den, ahiloule hapta khat sunga hin alhi khat veve asoh e akitin ahi. Lhiso kiti hi amoh pot thei pon, chutah le ilhi hi amoh pot pot theilou ahipon. Lunggil a pohnatna inei tahtah phat le bou potna ahi jeh chun, tuni hin lhi kiti hi ichan a mantam ham ti pa hi kaseidoh nomin ahi. Bible ivetna ahile, kalhisoh jouse hi Pakai, kalhilon jouse hi nahai sunga kikholin ati. Tunia hi Pathen ngaicha a nakan ho, nalhisona ho, nalhasetah a nakan ho jouse hi Pakai in akhol e ti pa hi nageldoh ding kanomin ahi. Abang khat chu genthei jeh a lhisoh loi um intin, abang khat chu mi aphalal jeh a lhisoh loi, abang khat chu min amusit jeh a lhisoh loi tamtah um ding ahi. Hijongle tunin na Pathen, na huhhingpu Jesu Christa nakingai poupou va ahile, Pathen in nalhisona ave jinge, Pathen in nadonbut teitei ding ahi ti hi tunin kaseidoh nomin ahi. Hijeh chun number 1 na hin kaseinom chu ahile, Pathen in nalhisona amu jinge ti hi kaseidoh nomin ahi. Old Testament lang ivetna ahile, Lengte nina, Second Kings, bung 20, chang 1 na pat a chang 5 chan chu ivet le, Hezekiah lengpa mitlhiso Pathen in ave in. Hezekiah lengpa hi alolhing lheh jengin, alenggam jong ahoi lheh jeng hijongle, Pakai themgaopa chu ahung tan, nathi teitei ding ahi, na insung mite, na insung kisemtup tan, tin ahung seitan ahi. Hiche laitah hin Hezekiah lengpa hi thi ding kiti hi anom pon, akicha in, alhasen, lou them ai them ho jong adon pon. Lou them tahtah kijensah sanga, ahilou ham khat le doi them ho gabel a che sangin, Pakai Pathen, Israel Pathen, Pakai Pathen, Israel Pathen masanga chun abohkhup tan. Pakai Pathen chu abel tan, akap jah jengin, bang mailam angan hakap in akap tai akitin Bible a chun. Lhisoh puma hakah kal a hin, phat chomkhat jouvin Pakai themgao, Isaiah themgao chu ahung le hungin, Vo lengpa, Pakai in nataona ajan, Na lhilun amu tai, ahung ti tan ahi. Pathen thangvah in um hen. Tunin i gel diuva pha chu, na lhisona, na hahsatna, gentheina na toh lai tah jongle, Pathen koma na tao uva ahile, Pathen in na sanpeh ding ti ka seidoh nom in ahi sopite ho. Vannoi hi ven ahile, ami akikibang pon, abang khat chu ahao lheh vangin, netna in adimset in, akipah thei pon. Abang khat chu neh le chah in aboi jin, akipah thei pon. Abang khat chu mi phajou louvin aumin, akipah thei pon hijongle, i Pathen u hi, achate lhilunna vejing Pathen ahi jin, tunia hi ama masanga na kah a, lhisoh le uva na tao uva, na lhilun chu Pakai masanga, o Pakai masa lhilun ho chu Pathen in answer bol louvin akoi pon, adonbut teitei ti pa hi na geldoh ding ka nom in ahi. Hezekiah jong hi Pathen in ageldoh in, O Pakai, nei geldoh teitei, nei hin ve tan. Nang dia itama kitah kahi tam ati laiyin Pakai Pathen in alhilun chu amupeh chu. Adonbutna chu ipi ham tile, na kana ka ja tai ati chu. Na hung tao, kap puma taona Pathen in ajahpeh. Na lhilun ka mu tai. Pathen in lhilunna hi athon in akoi pon. Mihem khat lhilun sah jong hi phattheiboh louna khat ahi nai. Tunin sopite ho, i gamsung uva hin abang khat in mi alhilun sah in, mi ahilou louva bol a, aneh ding nehpeh ho jong khu, meithai chaga tamtah lhilung tan. Ahile genthei ho neh ding neh a, nomtah kivah jong um da pon, hiche jouse i vet na hile, lhilunna ho apap apo jiuvin, ajona le kipah lou tah in, haosa henlang sum nei jongle kipah lou tah a thi ho khu ka vet na hile, atamjo hi mi lhilunna hiuvin ti jong ka tahsan in ahi. Hezekiah lengpa, Pakai masanga lhilunga taona chu Pathen in alhi akholpeh ta. Pakai in apetpet in adonbut in, na lhilun ka mu tai, na taona ka sang tai, ven na hinkho hi kum 15 ka jop be peh ding ahi ti Pathen in promise anei tan ahi, Pathen thangvah in um hen. Tunin sopi, Pakai masanga hin hoitah a lhilung le uva na tao jing ahile Pathen in na donbut ding ti ka seidoh nom in ahi. India sung hihen lang, vannoi muntina um hihen lang, chutah le Burma sunga um tunia sopite ho, adehset in Thadou Kuki ho, i gel diuva pha chu ka seidoh nom chu ipi ham ti ahile, sepai kicha a, chutah le itama neh ding chah ding jong phatea hol thei talou na hi kha mai thei ahi. Chutah le mi na suhkah jing jong hi mai thei. Mi jong genthei tah na bol jing hi mai thei ahin. Hijongle, Pakai jah kinem pumin, thil danga na kingai sangin Pakai Pathen a kingai in ti hi tunin ka seidoh nom in ahi. Na kah o ja jing, na lhilun mu jing Pathen ahi. Na lhilunna chu ven, na genthei phat le koi kom na jon ham tile Pakai kom jon ding kan ti min ahi. Bible i vet le, Vo Pakai, ka lhilung jouse hi na haicha sunga akikhum e. Lhilung ho jouse Pathen akhum ahile, nang lhilun jong chu, o Pakai in phatthei boh thei hitai ti phat le phatthei na boh ding ahi. Hijeh a chu kinem lel hih in ti ka seidoh nom e. Lekha jong mi banga na thip lou mai thei. Mi banga jong na hoi lou mai thei. Mi banga jong na pil lou mai thei ahivanga, o lhilung le uva Pathen bel ho vang, lhisoh le uva Pakai langa ho vang, lhisoh le uva Pathen na bel jing chana Pathen in na houpi ding ahin, phattheina chu nang ding ahi ti hi ka seidoh nom in ahi. Tulai i gamsung ka vet na hile, Pakai masanga lhisoh mala, party bol a nomtah Pathen hephalou i tamtah. Natna hung lang e tile thi ding kicha a, a room a kisel lele a um da pon. Hiche natna hi na kiven vanga kiven jou ding jong ahipon. Kiven jou ding ahile mihao ho, o doctor ho, miching mithem ho, mihao ho thilou ding ahi. Natna hise alan laitah hijongle nagel dia pha chu sopite ho. Sopi, nagel dia pha kaseidoh nom in ahi. Hinkho jouse eipepau Pathen masangin kap in ti kaseidoh nom in ahi. Bible ivet a hile hinkho jouse keiya ahi. Mipa hinkho henlang acha hinkho jongle keiya ahi tipa Pathen ahi. Ahile Bible ma Pathen thu chu adang khat a ivet kit na hile, ven, tahsa hing jouse dinga Pathen chu kei ahi, kei dia thil ahahsa ipi um am ati na ahi. Chuchu ahi ahile, na Pathen hi thilbol thei Pathen ahin, na Pathen hi kinepna thei Pathen, vanlang sanga Pathen nabel jing ahile, Pathen nasatah a nahinkho jong nahuhdoh peh thei ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hezekiah koma in Pakai Pathen in asei tai. Nathi teitei ding, nadamdoh lou ding tai ti nungin jong Pakai ave in, Pakai, nang dia itobanga thil kitah khat nabol hitam, neihin geldoh in tia ataova akap laiyin, hinkho jouse pepa Pathen chun alhiso chu avetpeh in, alhilon chu amu phat in Pakai Pathen in alhi atheh holpeh in, ven, kadamsah ding ahi, kadamsah ding ahi, kum 15 nahinkho kajop be peh ding ahi ti Pathen ahi. Doctor in jong hinkho ape thei pon. Oxygen a kichuchu sanga, o tu chunga hin nakiven a, kicha a tijat a na um um sangin Pakai Pathen koma mitlhi longin tao jingin lang, dammona nanei a hijongle na insunga vo Pakai, neihin geldoh tan he Pa. Hinkho jouse nanga ahin, hinkho jouse eipepa nangman hin Pakai, kahinkho neihoipeh in, hiche natna a kon neihuhdoh in, tu chunga neihuhdoh hile naloupina dinga nangma dia kahin nakapeh ding tai tile chun Pathen in phatthei naboh a, damna napeh ding ahi ti katahsan in ahi sopite ho. Anina chun Pakai Pathen in ilhiu hi akhol e. Egypt gam a Israel te aum lai uvin, Exodus bung 3 lang chu ivet na hile, Pharaoh lengpa le asepai hon Israel te chu genthei tah in abol tauvin. Genthei tah a abol lai u chun Israel te hi apeng jen jun tauve, akap tauve, muntin chu lhi dim ahitan. Alhilon nau chu ana sa behseh tan, Pakai masanga akap tauve. Abolse teu, abol genthei teu chunga kon chun a-ongdoh thei pouve, akap tauvin ahi. Akap nau chu Pakai Pathen in ajatan. Kamite kibol gentheina le akagin u kajatai, Mose, nangma che tan kati ahi. Pathen in hiche sunga chun, o Egypt gam a Israel te chun nat chi 10, gentheina thina gamna alhah a chun Israel te atongkha pon, Egypt mite athiuvin. Agancha jouseu athi in, twipi jong chu thisan asosah tan, gil alhahsah in, khaokho te alansah in, thousi vaibong alhahsah in, uilutna genthei tah a, uilutna veisah jong gam pumpi hi lunghem a, mauva peng ahin, Israel te vang Pathen in alhilonna, agenthei nau chu Pakai in amupeh in ahi. Sopi, tunin Christian khat nahi a, o Pakai huhhingpu dan a kisan tah ahile, lungdong hih in, nahinkho hi Pakai khut a um ahi ti kaseidoh nom in ahi. Naveichat vangin tunin nathi pon, Pathen thangvah in umhen. Nagenthei vangin mihaosa tamtah thi nungin nang Pathen in phatthei naboh in, nadam in Pathen thangvah in umhen lang, Pathen nathangvah jing ding kanom in ahi. Mi genthei ho kana hi Pathen asang e ti kaseidoh nom ahi sopite ho. Haosan lang, nomsan lang, jeep le car, air condition sunga um in lang, chutah le potdoh lou hel um jongle chun Pathen alunglhai lou le nadammo thotho ding ahi. Hijeh chun mi haosa khat nahi a, sum le pai kivat louna nahi khah jongle, Pakai masanga kap in, nahinkho nahuhdoh nom ahile Pakai masanga kap in ti kaseidoh nom in ahi. Pathen in lhisona hi akhol e ti nageldoh jing ding kanom e. Hijeh chun tunin igel diuva pha chu ipi ham itile Pathen in lhisona ho akholin. Hijeh chun nalhisona, koi koma nalhiso, mi koma nalhiso nakaka sangin, doctor ngaicha nakaka sangin, oxygen ngaicha nakaka sanga, kichatah a hinkho naman sangin na Pathen, van le leiset sempa Pathen masanga kap inlang, He Pa, kahuhhingpu nangma nahi. Nangman kahinkho hi neihuhdoh peh in tin kap jole chun ti hi kaseidoh nom e sopite ho. Genthei tah a hinkho mang ho ivet na hile thoh jou umpon. Mi pamai tahtah athi tan. Kavet na hile leiset hi anopna lam mano pon. Hijongle tunin sopite ho, Lamentation lang chu ivet na hile, nachate hin thei ne vo Zion chanu, sun le jan in kicholdo hih hel in. Nalhitui chu twilong bahsah jengin, jan lailai in hung thou jengin lang, khopi sunga nachate hin theina din kap jengin atin ahi. Nachate hin theina din kap jengin atin ahi, sopite ho. Tulaiya hi acha dinga kap um tapon. Nom nan san, sum tamtah nanei ji. Ahivang Jesu Christa jaolouva apen louna chun insung anom thei pon. Nachaten Pathen anei louva, najipa najinun Pathen anei louva ahile insung chu itobang in nom hijongle, asunga cheng ho chu anop louva ahile insung nomlou hijeng ahi. Tunin sopite ho, nanui nadin, Pakai masanga kap in nalhilung in tauvin ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun taona ache touva, nalhilunna chu Pakai in amu phat le, nalhamong ding ahi, nakipah ding ahi. Hijeh chun Lamentation lang ivet le Jeremiah themgao in ana sutna chun, Vo Zion chanu, kholai a hung lhaidoh jengin. Nalhi jong chu twilong bahsah in ati pa hi, sopite ho, ven Israel te soh achen laitah a kijih ahi. Soh a umnauva kona chu Vo Zion chanu, minu mipa ho chu kap uva, achateu nungah golho hin theina dinga, soh achen louna diuva chu kap diuva Pathen thupeh ahi. Nachate hin theina din, tauvin, kap jah jeng tan ati ahi. Tunin nute, pate ho, nachate adam theina ding, nachaten Pathen aneina ding, nachate pula thi louna ding, natna thi louna din, Pathen koma tauvin lang, mitlhi twilong bahsah in lang, O Pathen masanga kisep lhan lang, kap lutlut le chun ven Hezekiah banga, nataona kaja tai, nalhilun kamu tai ti Pathen asei tei ding katahsan e sopite ho. I Pathen u hi, Pathen lamdang ahi. Thil jouse hesoh Pathen ahi. Hijeh chun Sam lang ivet na le mipan achate alainatpi bangin, Pakai in ama gingte chu alainatpi e ti chu. Mipan achate alainatpi bangin mi, Pakai ama gingte chu alainatpi e ti ahile, sopite ho. Tunin napa Pathen, nasempa Pathen, nadalhah chu Pathen kipah lou ahi. Nasempa Pathen nadalhah sangin ama masanga chen lang, surrender kibol in lang, Pakai, kahung kipedoh tai. Tunia pat nangma ding hinkho mang tange. Nangma dia hi kahi tao ding tai. Sopite ho, tulai ipi dia insung u hi kituh thei louva, tahsa ikau ham, minu mipa ipi dia chate dia kap hitam, iti ahile, atamjo hi achate semphat ding don louva, Pathen thu hil louva, chutah le kap lou, achate dia mitlhi jong seng kha lou, lhagao hinkhoa akiledoh nadiu, apengthah nadiuva kap kha lou ho hi khonung le hung kap ahiuvin ahi. Hijeh chun tunin, nakipana din tuhin kap in, nachate din lhilung in tauvin ti pa hi, Pakai mina katep nom nahiuve, pate, nute ho. Pate nikho imang jing uvin. Mipa tamtah in, ama tao mala, insunga maicham sem mala, insunga tao mala, tao jong tao lou, aji achate jouse houin che che jeh a ama jong che kha lou, Pathen jong bel kha lou, Pathen a jong kingai kha lou kiti mipa, minu imu khah le vangset umtah e sopite ho. Nagenthei laiyin Pathen nageldoh in. Nom nasah phat in Pathen nasumil in. Nom nasah phat in Pathen nasuhmil phat chun houin jong nakai tapon. Houin kailou khelkhel jong chu ahi tapon, taona ding jong phat nape tapon. Tin laiya kenga che le chu kal nan kichoh phat in Pakai din phat nanei tapoi. Napepa Pathen, haosatna napepa Pathen, nopsahna napepa Pathen, sum le pai napepa Pathen chu nasumil ta. Nakile vah lou le nangma hinkho jong danger ahi. Pakai masa nakile louva, o mitlhi puma ama nabel louva ahile nachaten nangma tobanga Pathen ahin suhmil diu. Nasum le napai chun semdoh ponte sopi. Tunin mipa, minu, nungah gollhang, nalhilun Pathen in avet jing ahi. Hoitah in Pakai masa kisep lha jing in ti hi pa hi kaseidoh nom in ahi. Hou vang kahou poi, nei jong kanei poi, hijongle kakipana pen hi. Pathen in tuni chan geiya haosatna eipeh lah thupi pen chu Christa kanei hi ahi. Hallelujah. Jesu Christa kanei hi kahaosatna pen ahi. O, kakisonna pen cross ahi. Kadinga thipa. Leiset hin natna jong itha thei ahin. Accident jong kato thei ahi. Kathi nung le eithoudoh kit ding Pakai kanei jin. Sana khopi a kache ding kagel ahile, kati ajapon. Sana khopi hi kei ding ahitai. Van Jerusalem. Kei dia gontohsah ahin Pathen kathangvah in ahi. Thi jongle kamong tan. Kalung a-ol tan Pathen kathangvah in ahi. Leiset aboi laise hin kei kaboi pon. Ipi dia kaboi lou ham tile Jesu kanei tai. Leiset chim hen lang. O leiset mang jongle ken Christa kanei jeh a kakipah e. Sopi, minu, mipa, nungah gollhang ho, chapang ho. Tunin Christa nanei le nakipah ding ahi. Thi lungmonna jong hi Christa nei hon anei ahi. Christa nanei lou le, leiset hi boi cheh cheh inte hoilang nasuh ding ham. Kiselna ding umponte, natna in muntin aho ding ahipon. Natna kihung lhung lou ding ahin, vannoiya Christian doudal jong hung tam cheh cheh ding ahin. Vannoi leiset jong hi ivet na hile, kidouna le thuthang atam cheh cheh in, kipa louna ding atam cheh cheh in. Tunin mobile WhatsApp pou navetna, social media pou navetna, o Google pou search nabol a lungmonna nahol sangin, Pakai Pathen thu ven lang, Bible thu hi ven lang, chutah le Pakai hol jingin, nalhi hi tansah hih in, Pakai masa kap jingin, nahinkho nakipa ding ahi, Pakai a kap jing ho akipah in ahi. Pakai a lhisoh jing ho akipah e sopite ho. Hijeh chun Bible in, ilhi jouseu athih hul ding ahi ati chu Pathen thangvah in amen. O Christian nahina a min aseiset mai thei chu. Keima tah jong hin seisetna kahat un. Ale loi le pai a kon hen la itobang hijongle taimon jong katoh thou ve jongle Pakai in kalhi athih hul ding chu. Pakai kom kalhun teng le, Pakai in akhut laitah, ama khut tah a kalhi athih hul ding ahi. Kei keu kahipon, tahsan chate jouse. Chonset kiseh a Jesu Christa lamsang jouse. Chonset dalha jouse, Pakai in alhi athih hul ding ahi. Chulai lah chun najao kha le mi vangpha. Tonsot a lhisoh talou ding. Tonsot a na talou ding. Tonsot a dangchah talou ding. Gilkel talou ding. Hiche mun a chun nache nom ahile, tunin kigel phan lang Pakai lam ven lang. O, Pakai masa kap jingin ti hi kaseidoh nom e sopite ho. Nungah ho jong, gollhang ho jong, dongma jeh a kap um mai thei in. Nadongma pan nakhen a, nalhi hul thei talou. Nadongma pa, nangailut laitah a, aman midang toh kicheng ti jong um thei. Hijongle chuche chu pon abehset hih in lang nahinkho. Pathen hinkho pepa nahi, nahinkho pepa Pathen geldoh in lang. Na future ding hepa Pathen koma kingamlut in lang. Lhisoh leuvin tao le chun nakhenpa, o nadalhapa, nalungsetpa nadalhah nakaka chu Pathen ama sanga phajo napeh ding nungah ho. Lhiso leuva natao uva ahile Pathen in ama sanga phajo, ama sanga hoijo, ama sanga lungset jona Pathen in agontosah umin, kisonglel hih in. Nungah ho, Pathen in napeh thotho ding ti kaseidoh nom e. Gollhang khat jong chun agel ding chu, nungah nadei tah le hoitah khat nahel a, ahile nakingaipi a, aman midang khat akilhen tah ahile lhase hih beh in, Pathen nang khankho ding agel e ti nasei, kaseidoh nom in ahi. Pathen in nang khankho ding agel jeh a chu, aphajo ding nagonpeh jeh a chu kiboi ahi. Pathen natao phatphat in, nahinkho chu ju neh a, chutah kikheilih a, jat chom chom men ding gel hih beh in, ven, nakah a jongle Pakai masa kap in, Pathen in amanu sanga hoijo napeh ding ti kaseidoh nom e. Pathen napeh ding. Pathen napeh phat le nakisih lou ding ahi. Pathen hi, o eiho Pathen hi, o Pathen, mi lungset them Pathen ahi. Achate ngai, achate taona ngailhi jing Pathen ahi, gollhang ho. Nungah ho, ven, mi phajo hijongle chun Pakai masanga o, tao jing le chun mi naphah ding chu Pathen thangvah in um hen. Kahinkho hin, kana jong kantoh thou ve keiman jong. Hijongle tuni chan gei Pathen in eipuina hi kavet na hile, o, Pathen hi aloupina lomlom e. Pathen in kei dia agel jeh ahi, thilpha tamtah in nabolpeh in. Inchen veicha tah background a hung hijongleng Pathen neh deh pen Pathen kathangvah in. O, tua mi tilkhou thei eikoi ho hi kavet na hile kagentheina chacha kasei ding ahi. Gentheina a kona hi mihem kihil ahin, gentheina lah a chu o, Pathen in napanpi nalungset chu kilang ahi. Mipan achate alainatpi banga, ati bangin sopite o, ken jong kacha kalainatpin, kachapa kalainatpin, kachanu kalainatpin. Hiche banga chu, ven, Pathen in nang nalainatpi ahi, min nahousetna jong amu e. O, natna jouse vannoiya, natna jouse corona kivei pon, ling kihot jouse ama hei, ahet, ahei khatcha umpon, asuhmil khatcha umpoi. Pathen in leiset hi, amite hi avet jing ahi. Avet jing lai chu nangma jong najaovin ahi. Hijeh a chu nakhankho ahen, nagenthei jong ahen, nakana jong ahen, naboina jong ahen, hijeh a chu nangma hi, Vo Pakai, neihin geldoh in ta, lhiso leuva natao uva le Pathen in nahoupi ding ahi sopite ho. Pakaiyin, mi angailut ho hi kavet na hile, lhiso leuva tao ho ahi. Tunia jong igel diuva pha chu o, mipa ten Pathen ahet ding hi kanom in ahi sopite ho, igamsung uva hi mipa ten Pathen hegam talou. Pate nikho kumsen a kimangin Pathen ihegam tapouvin. Mipa tamtah in Pathen adalhan Bible jong choi talou, Bible jong ve talou. Achate jong lamkai talou, ama leadership ahin, leader ahi jeh chun aman alamkai ding ahi. Ven mipa nachate pha hen nati ahile lhiso in taovin lang, Bible simin lang, chutah le vahchoi la san lang, insung maicham a tao jing nachaten nang nan kilo diu ahi, nang che che a che diu ahi ti kasei nom e. Lhiso leuva kanu kapa natao lai kageldoh in. Hijeh chun tu chunga kaha taona pen hi, kaji toh kataona pen hi, Pakai, hiche coronavirus hin, kanu kapa, kasopi ka u le nao nangman vengdoh teitei in phaten jong kakivui thei hih uve ti kataona chu. Pathen jal in tuni chan gei Pathen eihuhdoh uve. Test ho la kiveng thei pon, kanu kapa teh tan. Japan gal masang mi ngen ahitauvin, hijeh chun ateh tauvin, hijongle Pathen tuni chan gei hinna apeuvin, tu chung jong aboi pouvin Pathen kathangvah e. Sopite ho, lhiso a taona hi Pathen agel sang e, Pathen nasatah a nalhisona chu avetna, o nalhi athih teitei ding ahi ti vang geldoh din Pakai min katemin ahi. Hannah taona, Hannah kana ja Pathen ahi. Pathen in chapa apeh chu o, lhiso leuva tao phat a Pathen chapa apeh. O sopite ho, hoilai mun henla, hoilai country henla, hoilai mun a naumna mun hijongle, kigel se hih beh in. Ven, na Pathen nave jinge, na Pathen in nagenthei amu jinge, na Pathen in nalhiso amu jinge ti vang nasuhmil lou din Pakai min katemin ahi. Bible sim jingin lang, WhatsApp po navetna, Online a po, monna na hol a, Google a thil donbutna na nga nga sangin, Pakai masa kap in lang Pathen dong in, Pathen na doh phat le Pathen donbutna answer na pe ding ahin ahi. Hezekiah jong Pathen adonbut pai jin ahi. O, Bible i vet na hile Pathen in lhi adonbutna tamtah um in, akap a Pathen alhep bi atam in. Meithai kap a Pathen alhep bi atam in. Minu mipa kana, hiche Hezekiah mipa khat in, Pakai, nei geldoh in ati pa hi. Nei geldoh teitei in, Pakai, tia lhisoh a um lai jin, Pakai in nalhilon kamu tai, ti ahi. Nalhilon mu ding chu Pathen ahin, tunin nalhilon chu Pakai in amu jing e, Pakai masanga lhilong in tao jing in, phattheina chan ding ti kaseidoh nom in ahi. Tua pet a sopite ho, na um, na umna, hiche thu na ngai ja, hiche sermon na ngai pum hin taovin lang. Na chate hin theina din taovin. Vangse na kisah jongle kap in. Vangse na kisah jongle Pakai masanga kap le chun vangphatna hung tante. Na dammo nalai tah jong chu Pathen masanga kap jah jing in, na chate dammo a thi ding hijongle, O Pakai, huhdoh in he Pa. Nangma loupina ding huhdoh in ti jongle chu Pathen ahuhdoh ding. Hinkho jouse neitu Pathen ahi bouve. Lou kikap ma mo dam ding tina ahipon, kikap lou jong chu ase kati na ahipon, hijongle, lou le ai, doctor hon akingaisah in Pakai kingai in kati na ahi. Hallelujah. Doctor jong chu ijot thou ding ahi, hijongle, athupi pen hi damna theng, damthengna eipe thei Pakai Pathen ahi. Hallelujah. Pakai masanga kipa jing a, Pakai masanga tao jing a, lhisoh leuva na um jing a hile, nasatah a Pathen mitlhi amantam na ahet na ahin. Bottle sunga khol e, hai sunga khol e, na lhilonna chu atam phat le Pathen nasah ding. Hallelujah. Na nui teitei ding chu. Tun kap jongle chun, tun min pha hi, mi pha hi jongle chun, phat khat le minu khat nahi a, mipa khat nahi a hile, tun mi pha hi in lang dam thei hi jongle chun, phat khat le, na lhisohna chu Pathen nan donbut in tin, na chate hung phan tin, na chate Pathen na semphat peh in tin, na nui ni jong hung um ding ahin, na kipana jong hung um ding ahi ti pa hi. Hiche nikho chu ngah jing in lang, Pakai a kingai jing in ti pa hi. Ka tep nom na ahiuve. Tunin mitlhi Pathen agelkhoh in. Na mitlhi lon laisea, Pakai masa mitlhi nasen laisen Pathen in akhol jing e. Pathen akhol jing chu na lekhabu a kijihlut cheh hilou ham Pakai ati chu Sam lang. Na lekhabu a kijihlut ne tia le mitlhi akisoh jouse ajihlut ne tina chu Pathen thangvah in um hen. Tahsa na kap sangin, tahsa thu a na kap sangin, lhagao thun kap in Pathen in nasemphat ding. Na chapa na chanun Pathen in ahet phat le, ju don hih in ti ngai tapon. Houin che hi, che in ti ngai pon, che jing diu hi nang seihat ngai talou. Achama pha jing diu hi Jesu nei phat le. Tunin sopi, minu mipa, nungah gollhang, chate ho, mitlhi soh in tao jing in, Pathen in nadonbut ding. Mitlhi amantam e, Pakai in mitlhi akhol e, mitlhi mantam dan tuni hin nahet na hile Pakai masanga. Ama a guhthim in tao jing in lang, Pakai kou jing din, Pathen in ichan cheh uva din phatthei bohpeh tauhen. Amen.